Lah. Lai macam dulu lai, eh. Lai macam dulu, mambuek lapiak lai, cubo. Laki mah. Yo. Kalau sekolah kan, kalau lapiak tu ndak lupo ya. Yo. Kau sekolah jangan lo kenek lah kau dibuek. Nah, mau apo ya? Awak kini paniang lagi karajo ya, ndak ado apo. Paniang, Pak. Duduak lepo peti ndak ado. Ha. Duduak lepo tu masih camah, jelek gang minum ya. Agak duduak deh kau. Dah duduak deh kau ya. Mamapeh amuah ni ya. Mapeh ah. Yo. Bek mapeh, bek tajak paku je siang lai. Oh, yo. Mapeh lagi nak. Yo. Padang mano nak, nak? Yo, padang mano yo. Yo. Tak ado. Eh, dah tajak tu ya? Hah? Tajak ya, dok? Apo? Tajak. Tajak? Iyo. Tajak lagi tu, tajak sasing lah tu ah. Oh, iyo, iyo. Cacang ya? Iyo. Oh, eh, bek tajak tu dulu ah. Mapeh jalunyo. Ah, mapeh ah. Potong kanai lawak nan gadang. Ah, iyo. Ka kama, ka kama ka iyo, yo. Ha? Mapeh tadi sebelah lua. Oh. Iyo. Jadi lawak gadang ko ya? Lah, mesti lah. Iyo. Eh, selamat. Ah, rupanya nak mapeh, ah. Untuang, ah, dapek lawak tu, kau. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, lai balawak siko ko. Mudah-mudahan lah, makan ni lawak. Oh, ka tumbuah, kan. Tetap lo, eh. Ha? Eh, Jo! Bapo Jo nambah sudah ko, Jo? Ya. Oh. Eh, aja mau pulang mana? Dari mana tadi ko? Dari mudiak. Pas bawa Ajo di pulang Jumaik, langsuang kamari. Iya, iya, tu. Iko punyo Ajo sudah ko? Iko awak punyo lahan mah. Eh, mandeh, rancak bana mah, Jo, eh. Apo Jo tanam sinan ko? Rencana ko limau manih mah. Oh, limau manih, yang manih-manih tu. Ha, iyo. Ko sawik bapo caro ko, Jo? Ko Jo tabang sudah ko? Sawik ko dirambah sudah ko, nyari ko, ndak ado. Eh, mandeh. Kambia bapo, Jo? Eh, kambia ko ndak dipangaruah nah kalau limau tu. Wah, iyo. Ambo tu lah, Jo, lah dari tadi, Jo, caliak Ajo sibuk bana, Jo, karajo tadi, Pak. Iyo, iyo, lah, siko, siko, lah, siko, lah. Alah, rokok jadi ko. Lah, rokok ado ambo kan. Ah, iyolah. Lamo bana lah rokok je. Rokok ko je tadi lah, Bang, ado rokok tadi, ya. Iyo, man. Dia yang malam bana si Jo, Pak, ya, man. Iyo, iyo. Iyo. Jadi, limau manih sanak jo tanam ko? Limau sanak tadi. Deh, mande dari ujuang tadi lah, lega di palak ajo lagi gangik, lah sambok dah nak. Oh. Aku sobok ajo siko. Kau mangopi ko, siko diangek lah. Eh, ndak usah lah, ngapo kalau ngopi-ngopi, sibuk-sibuk nak awak, awak sorang susah macam. Ya. Ya. Awak dia kalau di pondok ko tu ciko nyo. Eh, tantu iyo nyo. Ah, kegiatan sehari jo iko yo, jo ladang, eh. Kau mau ngambah palak ajo nyo ko? Oh, iko ambiak lah agak banyak buah biaso mah pado nan talah, eh. Limau manih dalam ujuang-ujuang ko. Rencana limau manih mah. Baco ko aja lo. Adi. Jadi cito ka cito awak jo, iyolah rancak karajo uleh ko mah jo. Iyo, tu ah ka dibuek uleh urang. Iyo, nan rimbo, lah tarang sado, nan patuik ditanam, ditanam. Jadi bisuak tuo awak tanang jo. Tok mangulang paluah sahari-hari je. Iyo, batua lah. Jadi kalau ditanam jo di kini-kini ko tantu nanti sia ka mandapek ko nak cuci lagi lah kan. Itu tu. Indak nak ka basabok dek awak. Nan pitiang lah di jalan kan tugeh awak lu. Dan tumbuah nan ditanam ko jo, eh. Tanaga ado, eh. Ado cubo. Mano nan mamanih sia ka punyo nanti. Apo sia ko jo? Nah, lalu ko jo. Kanakan. Ha, iyo ko. Kanakan mah. Cubo je nyo karajo jo, siko ko jo. Ndak lo amuah je jo, eh. Nyo anak muda, pe sibuk taruih jo, eh. Jadi jam bara mulai jo karajo ni, Kak? Sajak jam 8 tadi mah. Iyo, lamo bana sibuk nasi tu lai. Lalu lai. Deh, bapo takadu bana nasi, malam bana nasi. Nasi bungkuih juo bali, yo. Bali, bali. Kau tunggu lah guyang ajo, ah. Kau belok, kau belok, kau nak. Namo ajo pondok. Ah, iyo, kau dah pondok kan tantu kata-katonyo. Iyo. Kau nan agak rancak tu botol ni buek jo botol. Iyo, botol. Kalau botol tu banyak nah udah lah jo. Iyo. Ambil tu buah lai. Cuma kok angek paneh bataduah ka pondok. Iyo, batua. Labek ujan nak bataduah lah. Jadi, apo namo, panek tu ka belo karajo ciek liak. Iyo, batua. Jadi itu je karajo jo tu hari kini, yo? Yo. Iyo, rancak. Ko nyo sado lini ko jo sampai ka ujuang-ujuang tu? Iyo, apo nyo sado mah? Deh. Ko iyo tamasuak rancak usaho jo mah jo. Urang kini iko usaho kini jo. Yo. Kalau nan lain ndak talok urang tu lai, manggaleh mah, kalau mangkarona ko bantuak jo. Ndak ka laku ciek lah tu mah. Ndak ado nan ka laku ciek lah tu. Amuah manggaleh, anu, urang bali ndak ado. Amuah karajo urang nyuruah ndak ado. Ah, apo-apo ka lai. Babini bacarai je awak di situ jo. Apo ka pitih ndak ado di siang taruih. PSBB. Pitih cari bini baulah. Ah, tu nan ndak tahan jo. Ah, tu. Itang aia sia punyo ni, sia isi lauak ni, Jo? Itang aia ko biaso ko balarang ko. Balarang ni, yo. Ado urang manciang lah, Jo? Lah ado buek rapek di masarakaik, eh. Jadi, nak bateh di sinan tu, ka sinan tu, dilarang tu. Bapo sakali satahun apo ampek kali satahun? Sakali satahun. Jadi, kalau ado urang manciang, baa, Jo? Yo, kalau manciang, kalau ndak tahu awak tu, baa kecek awak tu, kalau tahu awak tu, tanyo dibangin aja. Ah, iyo, mah, itu. Tapi kalau urang manciang tu, urang siko tu, ndak mungkin. Mungkin tahu mah. Kalau urang lauak tu mungkin je, Jo, eh. Di lauak nampak gadang-gadang pado kan. Yo. Ka taruih jo karajo ko? Jadi mulainyo tu, bia Oh, awak ado paralu anta jo ko. Ado nan karitu anta jo. Jadi, ko minta gilai jo maaf tu, urang talabiah jo, ko taruih urang senek kecek namo minta maaf jo. Yo, samonyo sama. Ah, iyo, gilai jo. Ko. Adih jo, samo-samo jo. Iyo. Ah, tagak lu jo. Adih. Assalamualaikum jo. Salam. Eh, lah putuih dah papeh ayu. Di ma papeh awak ko? Di pulau siko lah nyo. Itu amuah. Eh, mau makan siko, Pak? Sakik kuat kat tutang tu. Ya, bacilok juo sih. Eh, alah. Leceh ko pasal petangki, ya. Ni bola awak ya, ko. Tu alun ni digatuhi lawak lai. Alangkah indahnya dunia ku rasa saat ini. Mandeh. Urang mano lo ko lah mamanciang ko, astagfirullahalazim. Urang batahun nyo mamanciang situ, yo. Cubolah den makan. Ah, jalan mangado ko lah tu. Eh, bapo kau nyo mancing tu kau larang kau, kau? Jalan malarang kau. Aduh, kau malarang tadi, ambo mancaliak kau tadi kau. Tak ado malarang kau. Malarang doh. Apo kau, kau? Apo yang mau, eh? Baru mampek, kau dah gaduah. Tapi ka tangah awak. Oh, lah lapeh yo lah, Pak. Sirahe ciek lemuanyo. Yang alih ciek lah, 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 panek je. Alah. Wah, Jo! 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 Ado urang mamancang tu, Jo. Ado urang mamancang sinan, nak nampak dek awak tadi, Jo, malawan ka awak. Alah, paniang awak nah, tu caliak, Jo, yo. Kau lah, ndak tantu dek awak, Jo, nah, tu caliak. Indak tantu, dibawa kayu ko dek Jo. Jo, kalau dia karajo pejabat. Karajo kancu ko tu. Alah, takannyo malawan, Jo. Malah takalok lah, orang. Iyo. Mas, mas, Jo. Mas, mas. Nan tumpek, Jo. Nah, sini, sini, nah. Ah, kuah nan tumpek kayu kambia tu. Oh, ayo. Sini, nah. Ah, tunggu dulu, Jo. Oh, ini dekat ko, Jo. Pado awak ka patangka sinan baliak, cak, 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 baguang. Ah, iyo, cak. Kalau Ajo awak mungkin awak cakak, tu ndak Jo ancak lo. Ah, jadi, Jo, Ajo tu je lah, oh, urang tu, yo. Ah, kau bawa baguang. Biar awak tunggu sinan. Awak tunggu kini tu, long salasai namonyo, Jo. Kalau ndak, lamo baliak, baliak, malam-malam deh kau. Biar awak cari. Ah, yo. Awak tunggu, tunggu baguang, Jo. Iyo, iyo, iyo. Wah, kemudian mau pes kau kudu juo. Ah, iyo, besok tu kami, nah, mau beli alat PL nah, dia mau pes kau tu. Jadi, kita bawa peang tu bali. Tidak beli dulu lah, Kang. Iyo, terpaksa kami ambil. Ah, tadi ado lo kan tibo siko di gaduah, mapek awak di tu lah tu, malawan awak tadi. Kan urang tu yang biar kalau awak takalok tadi di pondok. Oh, pecah tadi yang mana pun kerja. Iyo. Jadi tu mah, oh, ka sinan tu, caliak ka siko. Tu baca dulu, Kang. Iyo, anu, peang tu. Eh, bapo lamo bana jo baliau, eh. Lah bacakak lo kini ko lah. Paling ko ni nak sanang ati den ko. Ayolah. Ado, ado je lah nan tajadi di kampuang ko, Pak. Ado nan lain nan nampak, mamanciang ko lah larangan. Ndak baiyo, ndak bamolah-molah. Ah, dio lah tu. Eh, lamo bana jo ko ni. Nah, siko. Eh, siko gak ngaduan jo. Iyo, iyo, siko duduak lu. Oh. Nah, nah. Nah, duduak. Siko lah jo. Oh, awak tadi lawan dia. Ayo, Jo. Nah, jadi kini takato lah sanak. Yo, dek karano si Badar ko kan, lauak balalang lah dipakai. Iyo. Jadi kini lah sanak sampai lah ka ambo. Iyo. Nah, jadi kini tantu masalah ko salasai semuanyo. Betul, iyo. Yo, kan tadi awak kan ndak tahu doh, Jo. Awak mapai di gadoi, yo, ka bacempong. Itu takajuik awak, yo. Ha. Iyo, nyo tantu sanak ko disuruah dek awak siko mah untuak manjago aia ko mah. Yo, kan ndak tahu doh. Baso lauak ko balalang. Tu mangko batanyo sanak. Kalau tadi mangapa gitu? Iyo, tadi batanyo sanak, kalau nak batanyo sanak, tantu iyo lah nyo manggil ajo lah. Ah, iyo. Jadi tu tengok ni, awak jatuh malawan. Jadi dah tahu sanak ka tu. Jadi batanyo sanak di kampuang ko lai, nak samo papeh sajo lah. Yo. Ah, Siko, jan, lah kan lah tahu ang ko. Yo, yo, yo. Jan bapapeh jo dek lokasi siko ko, jan bapapeh jo. Ko lah tahu ang. Yo, awak salah lah, Mak Jo, nak batanyo lo ka urang tadi tu, yo. Yo, yo. Ado main papeh sinan tadinyo. Alah batangka yo, yo, Jo, ka. Di tanak tu kan tahu awak nan di jalannyo tu. Iyo. Jadi, kalau ado urang mapeh, tolong ang tagan deh, kan itu carito awak ka sanak ko. Jadi, yo, nampak urang mapeh tu nyo gaduah ka den. Iyo. Yo, minta maaf, Jo, ah. Iyo. Jo. Jadi lah. Yo. Bisuak-bisuak ajo nan buek-buek tu lah. Iyo, iyo. Urang lah tahu kan, lah ditarang lah, dek caramah mah. Tadi gaek lah, agak mau rapek lawak di mah. Lah bajanji gaek, ndak rapek awak gadang gaek. Lah, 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 salasai awak, minta maaf yo. Bisuak jan ulang-ulang. Iyo, awak permisi pulang, yo. Ka bulan puaso kan, Jo, yo? Iyo. Kalau tuntuang puaso, timo Tuhan di bisuak, insyaallah. Paniang baloh, Jo. Paniang. Kalau makan sanak, guys. Tarangah, tarangah, emosi bana. Tapi kita pulang.